Yang meninggal apa? Kesehatan. 25 liter. 25 liter. Langkah-langkah kalau ada yang meninggal kemarin kan kita operasi gitu. Kopi apa? Nanti saja. Sementara kan ada yang meninggal dulu sih ini makanya kan buyar semua. Bismillah. Irengan. Polesom. Sudah beberapa hari ini kan kita penyelidikan dulu ya Pak ya, terkait ada siapa saja yang minum, beli di mana, seperti itu. Akhirnya kita dapat terang dalam artian yang ikut minum situ dari 4 yang minum kan itu sudah meninggal, yang 2 lain masih hidup. Kita minta keterangan, memang diindikasikan untuk yang meninggal ini karena sebelumnya mungkin mereka memakan obat-obatan seperti biasanya dicampur komik atau ekstril ya Pak, obat batuk seperti itu. Itu menurut keterangan dari saksi yang masih hidup, itu menambah efek lainnya lebih cepat seperti itu. Dan potensi atau wilayah-wilayah yang mungkin sangat rawan terhadap oplosan untuk wilayah Pecangan di mana saja? Kalau untuk di wilayah Pecangan ini kebetulan kita juga sudah sisir ya, dari ujung ke ujung itu mungkin daerah Troso, daerah Lebuau, terus di Pulau Darat juga ada, Rengging. Mereka di warung atau di mana Dan? Ada yang di rumah, ada yang di warung, ada yang ditaruh dalam mobil, seperti itu. Jadi memang kalau kita datang ke warungnya nggak ada, di warungnya kosong. Saat ditanyakan cari ini baru dikeluarkan oleh mereka seperti itu. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.